Бисмиллах, гӀурба дар. Хьукм хӀун ду цуьнан? ЧӀагӀдина долу суннат ду. Шена, шен доьзал тӀера дийр ду цо, бисмиллахи, Аллаху акбар аьлла. Ша гӀурба дан дагахь валахьа, Зулхьиджа 10 де доладелчхьана дуьйна ларлур ву иза мӀара яккхарах, масха дарах. Маца де деза иза? Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа долу кхаа дийнахь а дийр ду цо иза. Ша дуьсуш долу гӀурба эмкал хила йиш ю, бежан хила йиш ю, уьстагӀ, газа а хила йиш ю. Эмкал ялахь 5 шо кхаьчна хила йиш ю, бежан далахь 2 шо кхаьчна хила дезаш ду, уьстагӀ балахь 6 бутт кхаьчна хила дезаш ду. Ша гӀурба динчул тӀаьхьа цунна суннат ду оцу гӀурбанах кхетар. Кхаа декъе доькъур ду цо иза. Цхьа дакъа шена чохь дуьтур ду, шолгӀа долу дакъа совгӀат дийр ду лулахошна, гергарчу нахана, кхозлагӀа долу дакъа мискачу нахана сагӀа лур ду. УьстагӀ цхьаьна тӀера, шена а, шен доьзал тӀера уьстагӀ цхьаъ бийр бу цо. Эмкал декъе ваха йиш ю иза, бежан декъе ваха йиш ю иза. ВорхӀалгӀа долу дакъа. Хьайна лаахь къаьсттина хьайна тӀера цхьа эмкал е йиш ю, цхьа бежан де йиш ю. И йуьсуш йолу хӀума диъ хӀуманах цӀена хила езаш ю. Цомгуш хила езаш яц иза, аста хила езаш яц иза, бӀагӀур хила езаш яц иза, дукха тӀех оза хила йиш йолуш а яц иза.